se nwng. Computer Hong Kong kong kung kong kung du sing kung. Hello guys, sumaje. Hello guys. Lamsogo sini YouTube channel o haino hai. Lamsogo sini YouTube channel o. Khulumbai khe. Bua se keseng na hala an bwsani. Ni khaila? Ar a duita bua o kwchar duita kakjak asa asa liya. Hingke so guys, norokno jotono no hambai ma rwo. Jabo. Tamkha bohok sa. Tasa kwbak kwbak khe bappa. Jotono no hari busini bagwi phung kaham, sal kaham, norok sabo sabo dalok potre pot tini mo hai salo potre pot dalok kholoi chai manpho. Mane mano. Chini bit chari bari dige ni bit rok ni kholai ta he da. Ang hai go piyang kotorma twijak tabuk kholnani ready. Nokor tongo usundui rok tongo, milok bosok tongo. Hwnkhe kwbangma tongo, obono khollainai ta denta rok. Hwnkhe thaipung rok kisa rai rwlainai ta. Ile usundui kholdi. Omphlai ko a kohoma kwrwi da. I belai norom norom. Abono ang bora chao bora. Ai abono rwna omo thogo. Baba yago. Iko omo kotor kotor omo bora chakhe tei thogo. Belai kotor kotor wng saki. Muida, a. Tok ban ban mangso hwn sai tongkha. Mo tol yes kha tamso kosom jatse. Borok phok. Kaham se kholka. Omo hwnkhe jire buduk, jire buduk. Usundui, omo bumung maya. Hwnkhe tei kaisa tamo tongo, toling iska. Hwnkhe dalok tukhi, tak dalok busu kholnai. Hwnkhe. Busu sai rwmani ta. Ta khe samsota khol tongo, samsota. O, ang tei kwbangma ticket lawa. Obsa ani bwsa swtwi waro. Ayang, ayang kholomo chwng kholomo de yango. Tei khe yang khe bari gana belai ko, yang hai khol tong khe ta. Oro khai kebo swtwi pwtwi kwrwi, keboni moila jala kwrwi. Hwnkhe sundi chara kwbangma, hwnkhe oro kaisa mosola rok er tongo. Duita, duita ri rw sino. Muphurai rok asa se hwnkhe. Muphurai rok bo rwi mankha mo ta. Denta, denta rwgwna. Dara denta sarmani. Kaisa tor bai kha. Ani dara denta sarmani. Kaisa tor kha. Tabuk oroni kainwi kaitham kholnai. Ba, orai ta se belai kwlwi kwlwi wngkha, bubar kwlwi kwlwi tongla he. Se kholom se tongkha ang. Ai lama se mak thanai. Ang khe soi soi chanai ta, soi soi chajaknai mani ba. Chajaya jinis khe samung kholiya. Ehe, amtwi rw riya. Ya guys, naidi, ani oro kwbangma pot tongo. Ang to buihai 118 prokar, 108 prokar chaimaya phano o nokni je mamani dalok rok, eko milok bosok rok, chakamra bosok rok, toni eska rok, goyam bosok rok, tei usundui chwla rok, tei hengra bulai rok, je mamani obono rwkha, aswk pot to bangwi manliya, je mamani obono chasinai ta. Obono bithi hinwi chakhai obono kaham wngo, mane joto bithi omtwi jotono rwi mankha hwnkhe kaisa sakni sakri sukri rok komi pho, hwnkhe ang khe aswk joto rwi manliya ta. Obo khe tamo jani khe, obo amra bwlai jang khe, amra bwlai nwng da rw. Amra belai ri rwkha bo. Apta, ajaga apta. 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 Hingke guys, tini vlog aswkno. Nokno belai belai kheno hambai.